Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nasrul Mutakin, NIM 2111003068. Dalam mata kuliah komunikasi bisnis ini, kita akan berbincang dengan pedagang kaki lima yang berjualan dalam bentuk fried chicken, gerobak fried chicken yang bertempat di depan pasar Pecangaan. Perkenalkan, nama beliau dengan sebutan Pak Min, ya Pak Min ya? Ya, betul. Baiklah, kita mulai obrolan sore kali ini. Pak, kapan Anda mulai jualan fried chicken ini Pak Min? Saya mulai jualan fried chicken dari tahun 2005 sampai sekarang. Berarti sudah 16 tahun ya Pak Min ya? Tahunan kalau Super sekali itu Pak Min. Yang Anda lakukan untuk menarik pelanggan itu apa Pak Min? ya, pertama itu saya Melayani pelanggan dengan baik gitu ya Pak ya? dengan sopan. Kedua, bagaimana dagangan saya itu kalau dirasakan tidak membosankan. Berarti pelanggan saya bisa kembali dan bisa kembali lagi. Kembali merasakan fried chickennya buatan Pak Min ya. Selanjutnya yang jenengan lakukan agar pelanggan merasa puas itu gimana? Ya, pertama kualitas rasa. Sekarang kan sudah banyak yang jualan fried chicken yang sama seperti saya. Ya, yang penting saya bikin itu kualitas rasa itu istilahnya orang itu nggak bosan itu aja gitu. Jadi kepengen beli lagi dan kepengen beli lagi gitu. Terus harapan jenengan untuk masa depan usaha ini jenengan itu untuk apa? Ya, masa depan saya sih kalau bisa ya saya besarkan kalau ada modal gitu. Tapi harus diturunkan sama anak-anaknya gitu ya, Pak. Insya Allah kalau anak-anak saya pada mau sih nggak apa-apa. Tapi kalau tidak mau ya terpaksa saya sendiri yang menanggung sampai saya sudah bosan gitu. Oh gitu ya. Oke. Untuk apa produksinya jenengan per hari itu menghabiskan berapa kilo Pak Min? Perkiraan saya itu saya beli itu ekoran, jadi berapa ekor gitu, bukan kiloan. Oh, kiloan. Misalkan 8 ekor atau 10 ekor itu berapa kilo gitu. Jadi ekoran. Saya kan dikirim dari agen langsung, jadi arahnya itu ayam fresh. Bukan ayam potongan pagi, bukan. Jadi dikirim sama agen itu antara jam 11 sampai 12. Ternyata. Begitu saja. Ya. Begitu saja Pak Min. Terima kasih atas bincang-bincangnya Pak. Demikianlah perbincangan sore kali ini. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.